Bike bai Maruti malkhung thutaijagwi belai khe sak dukhu mankha khoroksa sikla mung Shukla Debnath, umor bisi 37, Nokchorilam RD block ni Brojopur Gram Panchayat amchaio. Thanglaisuk khainairok sakha, Shukla TR07 E 8349 lamani Bajaj bike twi Bishalgarh ni Bisramganj bwkhak thangwi tongmani, a jorao no TR01 AA 0373 lamani khungsa Maruti Alto malkhung dojak phai bike o thutai riphaikha. Malkhung bai thutaijagwi bike ni uriwi thangkha kisa hakchalo Shuklal. Abo bai belai khe sago dukhu mankha. Logi logi no muihan baniya khainairok Shukla no romwi bokhorok rogo twi rwlaikha. Koktwma horjakha Bishalgarh tei Bisramganj hor bwtharnai brindiarokni habanogo. Abo bai hor bwtharnai brindiarok phai Bisramganj sak hamnogo tlanglaikha. Amchaini lukurokni kok silchamung salbrumno Nokchorilam rwngnok petrol pump bwskango omo hai khe mang lahar patiwi tongo. Aboni bagwino amchaini lukurok sanmung narwkha amchaio kaisa traffic achuknani bagwi. মানে কিতা হইছে ভাই এনো? এখানে আমরা, আমি মাংস পিস করতেছি। বাইকটা, গাড়িটা হেভি স্পিড আসলো এবং বাইকটা বাইরে লোকটা ফালাইছে, এবার আমি তুলে আনছি। এটা কোন জায়গা? এটা চইলাম বিওসি। বিওসির সামনে? বিওসির সামনে। এই মারুতি গাড়িটা বাড়ি দিছে না? হ্যাঁ, হেভি স্পিড আছে গাড়িটা। বাইকের কোনো দোষ নাই, মানে গাড়িটা পুরো। আইছে নি? ফায়ার সার্ভিস কর্মীরা আইছে নি? আছে, বিশাল তারা লয়ে গেছে, বিশাল তারা পরে আইছে। চরিলাম বিওসির সামনে। চরিলাম বিওসির সামনে। একটু দাঁড়ান, একটা বাইক চালাচ্ছে। বাইকটা সরাও। কি হয়েছে না? ওই এনে এটা এই গাড়িটা বাড়ি দিছে। মারুতি গাড়িটা? আরে দিছে ওই ব্রজপুর কদমতলা। কাপড়ের বাইকওয়ালা, বাইকওয়ালা। বাইকওয়ালা হলো কাপড় লয়ে এসে এটা কোন জায়গা? এই চরিলাম বিওসির সামনে। এখন হয়েছে ঘটনা না? হ্যাঁ, এখন হয়েছে।